bitade. Lelung goitobo. Ngom golue dogilo goi iyoyobe. Iyoyobe, goi iyoyobe. Mana kiyena de dolunge goi iyoyobe. Iyoyobe, goi iyoyobe. Nolum nege dolunge goi iyoyobe. Iyoyobe, goi iyoyobe. Nolu ai kapeke yegelape goi iyoyobe. Sida kiyene gumine goi iyoyobe. Leko pabona. Leko pabona. Leko pabona. Leko pabona. Leko pabona. Leko pabona. Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Ena minister ai. Alo Libang minister hina. Market shed at Bogne village, inaugurated by Shri Alo Libang, Honorable Minister of Health and Family Welfare, WCD and SAJITA, Government of Arunachal Pradesh, in presence of Er. Talem Tabo, Honorable MLA, 32 Rumgong STAC, Government of Arunachal Pradesh, and Shri Kangong Taku, Honorable MLA, 40 Mariyang STAC, Government of Arunachal Pradesh, on 22. November 2023. Bokne Upper Primary School Golden Jubilee Celebration Pillar, established 1973-2023, unveiled by Shri Alo Libang, Honorable Minister, Health and Family Welfare, State Government of Arunachal Pradesh, in presence of Shri Talem Taboh, Honorable MLA, 32 Rumgong, and Shri Kangong Taku, Honorable MLA, 40 Mariyang Geku, on 22nd November 2023, erected by Bokne Upper Primary School Golden Jubilee Celebration Committee. Headmaster and Teachers Common Room Building, constructed in commemorate the glorious 50 years of Bogne School by Bogne Upper Primary School Golden Jubilee Celebration Committee 2023, inaugurated by Shri Alo Libang, Honorable Minister, Health and Family Welfare, Chejeta, Govt. of Arunachal Pradesh, in presence of Shri Talem Tabo, Honorable MLA 32 Rumgong, and Shri Kanggong Taku, Honorable MLA 40 Mariyang Geku, on 22nd November 2023, executed under PWD. Thank Ngoluk hiloke pondo patepe abina ngoluk Arunachal hok Minister Health and Family Welfare Narmi Alo Libang ji delokke beking pondo kalipe amin gana ngoluke Honorable MLA Narmi Talem Tabo ji delokke binyiking ape group guest of honor pe amin gana ngoluke kali runam Kanggong Taku, Honorable MLA Geku Mariyang, delokke Siang District hoke SP migom, delokke DMO migom, delokke DDC madam, delokke Boleng ADC, Rumgong ADC, delokke Head of Department tabung eme, ngo ngoluke gumin hoin Bogne Pele loklang delokke hinyingke ngoluke Golden Jubilee Celebration Committee danloke bulum aseng anamem yamri kedolang ngo welcome idung, mostly welcome. Delokke ngoluke Bogne gumin hoin holoke kenna pana ajalo angkuna tabung, delokke bahal loke ngoluke gídem kangkam ana tabung, delokke ome angkuna kídíng, delokke gam leader, delokke panchayat leader, delokke kenna pana delok belok ana kídíng, delokke mo tari tau dolong, nolum takam emkom ngo Bogne gumin dohin toroblok lang, delokke hinyingke Golden Jubilee Celebration Committee danloke ngo nolum takamem agam yamri kidung, takamem agampe Joy Hind. Dadi me. Laglík dak. Ina dadi e takame pilík bilangka. Takame pilík bilangka, habarunge mabarunge memae. De ngoluk ayang mingmo, mementos. Dadi e leko kuda. Yayem Jamo ke pilík enam Geku Mariyang ke MLA, ami kabaruna, apu ekom depak, aidamu ekom depak ina, Kanggong Taku me, Yayem Jamo no, pilík langka amanem emla kumlík tung. Kanggong Taku. Haba e pura atimil aidung. Delong next. Delo haba menyem ya leko, Kanggong Taku. Ngo Tayu Jirang, public leader e, Talem Tabo ke election agent e. Ngo Apu Siram, 32 Rumgong Mandal Vice President. Airu do ngo amine Taban Tabing, Riu dolu lokke ngo, Boleng Bele Executive Engineer, Urban Development and Housing lo dudung. accept the permission to read out the brief history of Government Upper Primary School, Bogne. 50th anniversary is a great event. It is an occasion to be celebrated, to recall the marvelous ways in which the school has fulfilled its mission in imparting education, moral, spiritual values, and discipline to help build citizens who will bring about a culture of peace and love which our society needs today. Year in establishment of Bogne JB School. JB means it is junior basic. During the time of 1972, there were Assamese medium Kambu JB School at Kolek, wherein the students from both the villages, Kambu and Bogne, they studied together. And the historic moment comes during the year 1973. On dated 2 February 1973, Bogne JB School was inaugurated by A.P. Srivastava, DIS, District Inspector of School, now presently is called as DDSE, for the academic session 1973. And announced English medium on dated 1st March 1973. At the very outset, the first teacher was late Tanyok Karpuk, ATB, and the students were Takar Tali, Karmur Jerang, Takar Nyigang, Takar Tamut, Tahe Pangkeng, Takar Taga, and all others. Year 1974. Again, the teacher posted was late Chotan Pathak, AT, SG, selection grade SG. Year 1975, Shri Madan Jha, IAS, Deputy Commissioner, West Siang District, visited the school and added some infrastructure input for the Bogne JB School. Year 1976, Tomo Riba visited school in Bogne village, where he had sanctioned amount of rupees 6 lakhs for the sinking irrigational canal. Year 1977. During 1977, again the time came, arrival and posting of teachers at Bogne JB School. Late D. Haloi, SG, Nyamar Ingo, ATB, popularly known as Jini Sir, and Dev Nath, SG. Year 1977. Again in the same year, school and Bogne village was visited by Sobeng Tayeng, Minister for Agriculture, Veterinary, Animal Husbandry and Cooperation, Government of Arunachal Pradesh, and inaugurated the sinking irrigation canal. 1988 is a remarkable history for the Bogne JB School. In this year, Bogne JB School was upgraded to class 8, up to class 8. Thank you so much to all the teachers present here in this school and who served in the past year. We as students have been able to uplift ourselves just because of your care, love, care, guidance, and support. Each of our teachers has been the motivational spirit for all of us in all respect. Being a teacher is a big time job. The list of those teachers who serve in this school and presently serving were late Tanyok Karpuk, late Chotan Pathak, late D. Haloi, Nyamar Ingo, Dev Nath, B.N. Jha, Mogum Basar, Talom Pabin, G. Kato, Mary Modi, Yago Tali, S.L. Srivastava, Takin Ngupok, Bango Palon, Tomar Basar, Bamo Riram, Sudama Singh, Dural Singh, Kailash Prasad, B.K. Dube, A. Hussain, Jartum Tali, Repu Kato, Tangir Jomyang, late Tajo Tangu, late Tape Duping, late Taku Paben, Bori Karpuk, Nyaruk Pakam, K Jine, Gemar Karga, Ahong Palon, Tabuk Tali, Tagum Tali, Tabong Pasar, Siger Raksap, Limo Pasi, Tamuk Jerang, Tajir Tamut, Taren Paben, late Takong Padung, Tapang Mebang, Tagam Gamo, Tamo Muje, Yapak Paleng, Amar Gaduk, Taling Tayor, Taling Yasing, Tarang Tasung, Kaduk Ori, Tarang Pali, Tagong Taten, Tareng Tali, Oni Taggu, Binod Yaing, Tape Yasing, Domo Ado, Lomin Pangu Yaing. Last but not the least, I, on behalf of alumni family and Bongne village as a whole, do extend all heartfelt gratitude to the land donors for the school establishment and thank the teachers for their immense hard work into the making us better human and to this institution in this long 50 years. Words can never do justice to the immense contribution you have made in our lives. Furthermore, we always acknowledge you and love you, dear teachers. It is expected that this institution keep up the same spirit of service continuously and thereby enable us to celebrate centenary in the days to come. Thank you. To the Honorable Minister, Health and Family Welfare, Government of Arunachal Pradesh. Subject, memorandum. Sir, I would like to draw your kind attention that I, on behalf of Bogne village, would like to submit two points memorandum for your kind and necessary action, please. Point number 1, extension of three nos RCC classroom cum fencing wall at Government UPS Bogne, Siang District, Arunachal Pradesh. Second point, upgradation of existing health sub-center into primary health center at Bogne. Yours faithfully, Tai Tali, President, Bogne Welfare Society, Bogne Village, Siang District, Arunachal Pradesh. Bogne dolulo nolum takamem kareksila airupe míído. Airupe mínggedola ngo ngoluke Honorable Minister Libang sir mekom airupe míído bíkke in spite of his tight schedule, bí time em ilenna hiloke Bogne dolulo Adi gídalo abinam legape, alabinam legape airupe míído. Delorongem Bogne Golden Jubilee Celebration nok President, Secretary, Executive Members takamem airupe míído, ngomkom special guest pe, holo Bogne dolulo tomala, delokke ngokke abing Honorable MLA Tabo Migom mekom airupe míído, ngom atak hidope tomanam legape, delokke takam takamem airupe míído. Bogne dolung him ngo kangkimang hilo first time. Kangkimang. Idola Bogne legangem, Bogne dolu legangem ngo yingkiotek poridungem 1989-90 delo yingkiotek porila idungem delo ngo kento Bogne dolungem, kennam de hem ikai, hem ito, ngo Yingkiong delo class attend pala, Yingkiong State Bank ampete hangkuname abu ko bedang abelok lolla keddung. Pedonge Ro rokom lok pedong one longerem otidung ngo afternoon lo angkuname amiko katung loddope. Dem ngo tatkiname agom luken mang. Ido delo ngo muito him ami him pedonge nyomkatung. Emla bím ngo gagla sosa bomlangkula eme parpam name agom lukaku. Agom lukakune ludo ngo takar pabin. Hiro kaing telokke alo tekke truck kolo, truck lamkulo dula iname tekke pedonge nyombom lang ngom Yingkiong holo pedonge nyomling name ngom pedonge nyompetung. Emla bím ngo eme parpam langkul iname aikaku bí. Dedempe iname delokke ngo Bongne dolungem kento. Iname hilo Bongne dolul ala holo Golden Jubilee lo ala attend la iname nolum takam karkhila asengkai aru mengkai delokke Bongne dolu lok hiloke longe hilengkan dung Bongne dolu lo ami aru eke kadung. Adi gida holo 50 years ne 60 years ne school e bojek kadung. Idokom takam e Golden Jubilee celebrate imang. 75 years ne kom kadung. Dekom Diamond Jubilee celebration imang. Hilo celebration idung, siloke inam hi lengkandung je Bongne dolu lo ami aru eke kadung. Bongne dolu legape, Bongne school legape, api gene ke kadung emla lengkan hidung iname delok kangkendung ami aru eke kadung, dedempe. Delongem kejo President ke lunamem tanname bojeko holok migom babue kom lentung. Delokke kenne pane bojeko lentung. De takam de apene longe lo Bongne school legape kiangko apene longe kiangko legape apigepe emla ngo muidung. Dedempe ardape him kerayenam lokom ardatung apene longe lokom school he aroyepe ardayepe emla ngo muidung, ayepe emla muidung. Adi gida lo migom lendope babu lendope akokom lenmoyepe emla muidung, dedempe. Dolung kídíng. Hi Golden Jubilee hi Adi agom mangko. Golden Jubilee hi aying agom ko, English agom ko. Todi tagi ngango yeme delo atiko ila imilo. Amike SA. Delokke ato events, mane atoko ito. De tagi ngango milo dem golden emdung. Tagi ngango kol tango milo dem silver jubilee emdung. Delokke tagi ngakeng kolot, tagi ang kenet imilo deme diamond jubilee emdung. Delokke 75 imilo deme platinum jubilee emdung. Delokke 100 years imilo dem centenary emdung. Iname ngolu laki kadung hilo Golden Jubilee eme Bongne dolu hol manaidung. Iname nolu ngolu hupage ngok hirum kídínge tu platinum dem laki kane kaye, delokke 100 centenary em kala maekom iye. Dolung kídíng. Dem moko Golden Jubilee, Diamond Jubilee, delokke Platinum Jubilee delokke Centenary embom dune, aying kídínge, English agom loge. Iname hilo ngolu 50 years eme, Bongne dolunge, Bongne dolu hologe school irong eme, 50 years kai. Kajok kaye agom luna kídínge lutung. 50 years ara holo, dekena migome lentung, ekena porikenne lentung, emla doying em haptung, idokom, yetonam ditak taging ango holo, ngoluk performance e, poor dung. Dem ngo koin maye migom bojelen matung. As a leader, dem emum e koi jummang iname ngoluk yetonam, taging ango holo ngolu, hidum turdum poritung, idokom migome komti dung Bogne dolu hologe. Rokut hinam agome de. Dem ngolu rokut hidula ngoluk yename 50 years yename. De performance e aimang. Pori legange aimang, migom legange aimang emdokula. Ngoluke Diamond Jubilee idolo. Ngoluk Platinum Jubilee idolo. Kerang iyenam bak idolo. Ngolu milo, migome bojekupe lagidung. Ngolu kenna pane bojepe lagidung. Diamond Jubilee lo. Platinum Jubilee lo. Dem kapela migom botte iyene. Delo kapela kenne lenyene. Ngoluk iyename. Ngoluk ome ao kidinge. Ingkolo yedu di. Bogne ami kidinge. Aipe porikupe lagidung. Ome auem aye poraipe lagidung. Ane abu kidinge. Pion idulai, migom idulai, dolung ami idulai, ngoluke sisana ome ao. Lunyi roroke, Diamond Jubilee lo, Platinum Jubilee lo, migom elengkan ido porikupe lagidung ngoluk iyename, hiloke lubom dunam agom hi. Iname dem inam legape kape iyen. Aye poridung. Aye porinam lega kape iyen. Ome aue school giduri gima di abuane sekpe lagidung. Rologe enen kai, yumem adie angkue lagidung, yemane lagimang. Drug tie lagimang. Tinam boja, donam boja iye lagimang. Dem ngolu ibompe lagidung. Ngoluk Bogne Welfare Society ekom. Dem ato dem ibompe lagidung. Porinam lega deme lubompe lagidung. Delok ngoluke mire melenye, delok ngoluk migo melenye. Dem ibom nam dem. Ngolu ome auem hupang nomang. Melokon no ngoluk poridung eme, alage bakdu e ngolu teacher e dito. Delok amie porikento. Hupak ke dimang, diye mula abuanem report yeku. Delokke abu kidinge, parents kidinge, adola teacher em ungmin hidung. Nuang oga dem dingka enem la. Student porila kologe dima namdem ngo kebal luyardung. Abuane lati toling manam, ko ek iten manam kodem, nok omedem, nok aodeme, police e diyeku. No huak nok omedem, nok aodem, no dimilo, police e diten maye, migo milaye. De ngolu keni ename idung. Aueme room lo, patek atumpe lagidung. De patek dunam ke idung. Ome aue. Ko iya dongem yoman luidung idokom patek ke tumpe lagidung. Patek ke tumma huak ke yonggo nade police patek lo duye, room lo duye. Nolu kanggap langka, nolu minggap langka. Dek lega e, dem ngolu, Golden Jubilee em hilo ibom dung Bogne dolu holo, hok school, hok lega e, ngolu next lo Diamond Jubilee lo. Bogne hologe, migo melen nangka, mire melen nangka, dem ngolu ibompe lagidung. Dem delo. Delokke, Bogne dolungem ngo akoda, kumi agom koludung. Delokke lukandung. Delokke Golden Jubilee eme kangka ana kidi hikom kenmang. Buluk lega ekom information ko anyong kolubidung. Bogne dolu holo ngoko delokke ila him Tasing kadung. Ami kidinge ngom ludung Kamba dolunge nok Bogne dolung. Karon ngo holo hinamem yetung, aru hok legi sigangem ngo kendung, ami kiding abu kidi him ngo kenyum dung. Ane kidi him. Mimum yameng hupa ke sisang gisa na kidi him ngo kangken madung. Iname ngo ai dolung ke him ngo mihidung. Iname noluge demand nam kidingem. Ngoluk dere ame dung stage kamang. Dem ngo stage em mobitung derem. Delokke nolu demand to PMGSY tu kale pigo. Belo pedongo enam yulange enkan mang. Gari e yola mang. Iname dem ngo luto. Ngo dem bíkí bíne amir ke aido, udang ke aido iyem ngo luto. Aru dem ibitung ngo. Delokke ako ludung, nolu suspension bridge. Teloke monam teloke edit ko ekam kadudu, ehingeme kadudu ya telo, kiruk bok duila endudu. Teme pirbolo bolo enna mang, hiking kohi tehime. Delok lega suspension bridge em ngo mobitung. Delokke hikum hulu ike suspension bridge em ibitung. Deddina ingko kídíng eme development ameng ameng e kadung, ngo bomolong akolo, pasta inauguration, dekom record e idung mane, pasta inauguration ko holo itung. Aro ngo huang marnam ko kadung. Marnam de hol nolu marbom mang, election commission be marbom dung. India system e marbom dung. Election e iu bom daku ngo boje ko ila mutuai. Marnam ngo dara bom dung ku ami lunam em tat ala. Bongne dolu hol ami kako hol Pangke dolu bel ami kako bel. Election e iu bom dung ku, delo ngo mardung a garai. Kaila ngom boje ko imo mane emla. Idokom ngo huba kom somoi kadung. Iname power em tu bitung nolu 32 room gonge ngome. Iname huba kom somoi kadung. Iyenam ingko kídíng em ngo berok berok iye. Iname kejokke school ingko deme ngo tasing dung bím, ingko him, health minister him nolu lutung. Idokom hi serial number 1 hi. Him aiye ngodem toge dung ngo iye. Iname kolok di ikandon dem budi em kenye engineer migo mina de budi kadung, aru de iyal MLA pana de budi kadung, aru dem ngo budi em dilenye. Lekin second point dem ngo lubi mai. Dem dekepe. Delo gare lo hi ngo bodum hi dolo lu em midung. Hi ingko honorable minister ke deddina subject e. Bohu borang subject e kadung. Idokom ngo subject mane atel ko luye. Lunam de mane PMJAY, Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Emnam delo Ayushman Bharat card ko padung. Medical loge no card ko paye. Noge kume kinam ko kamilo. No botte botte na hospital lo. No ilas iladung 5 lakh ko Prime Minister e Modi bí no migurdung. Opan amiem. Dem 5 lakh deme panam lega e ngolu takame kolelo card dem bompe lagidung. Aru ngolu card ami kídíng e card bommang. Inggo minidung anyong ko sakori inem, nomur kong kamani ya, ngoge datem relangka. Ome kidung, awe kidung. Ai hito tonyu em kohidung. 5 lakh de tumur ko botte na miram name. Dem Narendra Modi BJP sorkare dem ilentung. Delo gare lo ngoluk Arunachal Pradesh, Pema Khandu ke sorkare PMAAY, CMAAY, Chief Minister Arunachal Arogya Yojana, delokom 5 lakh ko bidung. Ekumem 10 lakh ko pado idung. Dem ngoluk amie card bom na kamang hupak kidi ekom. Melo Delhi bag migom ko ala ingkidung. Nolu card kadun ya kaman ya. Dayang e kamang ngoluk ke komti alodung. Edit ko kape lagidung de kamadung. Delo takamem request dung. Panchayat leader kídíngem, milum mite kídíngem, delok kenna pana ngok leader kídíngem, deke department kídíngem lubi pe lagidung. Miyong card em bom pe lagidung. Narendra Modi ke card em kom bom pe lagidung. Pema Khandu ke card em kom bom pe lagidung. Dem ami kídínge lunge tidung. Card e kom solimang. Card e kolodi solien. India government ke 62 hospital ko bulu empanel itung. 62 hospital India holo, all over India holo 62 medical hospital kolo earmark itung de medical government ke kom kadung de private ke kom kadung. Delo igur paye, emum ngoluke empanel imang kolo card dem bilik kaye. Delo kai di paine. Iname him card anyi him ilen langka emla ngo ludung. Delo gare lo ngo gam kídínge mako ludung. Hupage ngok 32 room go holo ngok somoilo ngo 76 gam ko bitung. Nine head gam ko bitung. Dem kapela itune gam e dormangem huak increase tungku. Honorarium em bori bitungku. Yela itune BJP sorkare, Pema Khandu sorkare. Pema Khandu bí ami kídínge kelung kebang lutila takam mine ko nomin ban minem solve nam legae, lujun nam legae. Bí honorarium em increase bitung gam kídíngem. Kera e 1500 pato gam kídínge huak 2000 paiku. Delokke head GB kídínge 2000 pato huak 2500 paiku. Iname deme ngo ludung gam kídínge aye mílangka Pema Khandu ke government eme. Aru Pema Khandu me aye mílangka. Delo konno ngo nolum report ko lubidung. 31 October delo Committee on Government Assurance, Assembly belo minister kídíngem question inam. Delokke Chief Minister em question inam. Dem government e togedung. Delo committee ko gotontung Assembly be. Delo member akone ngo. Iname delo question delo Assembly belo itung gam kídíngem free light biyeniga, electricity em free yeniga emnam question de atungku. Emdoku deme belok duna party kídínge ngolu lutung. Ha, bipe lagiye gam kídíngem. Committee on Government Assurance, government e biye emla Assembly bek togenamem ngolu konno kebang ko ila ngolu deme bipe lagidung emla ngolu deme pass tung. De iname ngo gam kídíngem ludung, nolu míju ye mílo ngolu dilo dilo lo míju ye government e. Delokke agome luyum kai ngo nolum atiko lubidung. Hi Alo Libang. Delokke hi ngoke ani Kanggo Taku. Minister botte nako lang, MLA botte nako hilo holpuidung. Kejo ngo lutung. Nolu kabutare maika. Libang abing ke yekolo, ani Kanggo Taku ngonyi amme yonyar min gedung. Nolu kadupe. Hupak kom telo program ko kadung, ngom tommang kom ngo dukai. Iname Adi e arigi kane kendung. Haem punyi e lingmadung. Haem punyi iye mil dokamin hidonaike. Haem pum ko ligdung. Demiga donaike, rat donaike. Delok budiye moko. Hi, aum hi. Abidam hin ngolu ai bohidung. Arunachal bane hok MLA mai bohidung. Idokom hi gili, yadokom gili ngai ilo, hidokom koronga ilo emla. Dukko dukko lo ngolu duk bohidung, aum hi. Iname delo ngo agom ko, dai kangken ke nolum lubidung. Takam public anem. Hupage todi yamu adung politics lokke. Him abu him kom lutue. Talem Tabo minister iladung MLA pai kumilo. No bimane tolangka. Deke kamang, abu yanem ngolu toge bidung. Minister em kom bilangka. Aru portfolio em kom boje kom bilangka, aru ngolu demand biye. Iname ngolu tu, hi ani Taku ngonyi tu, ingkoko MLA de sufficient. Kapala sufficient dun. Bikom engineer e, EU mikom executive engineer promotion idu, ila idu dem tolen kakui. Power tesi kato em. Ngo tu executive engineer e, next to God, ngokom public lega ngo ika toku emla. Murko lega ngolu mutimang. Iname ngoluke de power ko pala anyong ko mane area mido milo menam loge ngolu politics em kelidung. Delok lega e nolum ngo doying idung. Akone de luye hime ingko hime, idokom delok solimai. Iname politics lo lugem ini langka emnam deme ngo ngok bagem ngo ludung. Ngok okare idokom, ngok amie idokom. Vote bine lai, vote bimane lai, ngom luge lai. Ika amanem luge ma eka. Ibom dunem lulangka node miken manoye. Eki imai lo gokto kade atoko made. Ibom duda. Aru paena amidem tulubom pe lagi eda. Lelokke taga samme bia luma kam ngoludung. Iyenam bagem deddine mitu bong bu. Yela inam deme huak ani niti bomien. Tine borne mabuku dinge deddine me amnam panname anam amnam paname mito yel kene yekun. Irom rodabem damnem amna kidinge me yel kene yekun. Tine borne ina kidinge me yel kene yekun. Taga sapkem kom kene kumai. Ngom lulangka. Ngo MLA yeduda. Ngom hullangka takir huglangka. No demi kenma dem no iji do. Ngom lulana. Delokke yemela noyen. Mingum namdeme noyene. Milo aruem ma noyen. Merom loge apeneme nokaila delo dudunem bimma noyene. Ngomna noyene. Abidem nomemma eka, lumemma eka, yahunge. Ngokkem ngode idung, ngodem de ludung iname, hilo libasar abito, hilo tumi notiem holo Bogne holo tiadung, tumi lamkangem kangadung, ngogani kanggong holo lonmo dumbangem bangadung, nonu takame aye karik a, ngom karik a, ngolu migom mite takamem karik a, delokke migom mite himkom manem atoko lendungku Siang district hi anidung, ngok 32 room ngo backward dung, nolu mane abu jaga lo 5 ghonta ko ager iyem, 8 ghonta ko iyem, ngok area ol 10 ghontem ager ilangka emla ngo ludung. 20 ghontem kom ilangka emla. Sia hi pe lagi ye ngok 32 room ngo hem kom igur pe lagi ye. Iname dem ngode ludung, hilokke gakugam anak kiding, migom mite anak kiding, public leader anak kiding, mimum yameng anak takam, nolu takame nolu Bogne mange enter giter lo endo kuko maipe enang kuka, nolu kinam ramnam kama 2024 elo, mia hila dulen nangka, delokke ngolum kom ayen molang kuka, delokke yummi yumma lokom manyi maho kamape. Aipe yummangem malangka emge dola ngok agomem holludung. Agampe. Enjoy tope yemilo. Nok yenam takamem enjoy kumaye. Porirongem leader leader, porirongem migom migom, porirongem advantage utaina ami kirare ngo alumem kangketung lamelo aike nam lo duk palai dungku. Poriro himno ruglang. Dobor anabu agomem talla, teacher agomem talla, aipe poritom lo, nok yepenam longe, aine longem ai, nok yepenamem aipe ye. Poriro him nolu aipe bom langka. Porimilo ngolu aine engkom ye. Inambe dolung kiri ngolu au terenge, au contribution ko takamem ipe lagidung. Au terenge society legape agerem ipe lagidung. Au terenge dolu legape, district legape, area circle legape ipe lagidung. Iname ngo Siang district hok officers kídarem kom request tung, nolu kennang poritung, agike subject em, agike department em, dolu dolu lo enna nolu, panchayat member kídarem, gam member kídarem, lunom langka, ngok department ho deken scheme kadung, nolu deken ageri langkamla. Nolu officers kídare ageri mape duwe milo, ngolum leader kídarem public e lugerung. Officers kídare agerem aipe milo, MLA Talem Tabo aipe ageri dungumdung. Iname ager hi kaname dolung kiri officers kídarem moko ipe lagirune. Leader kídar hi nolu malang emdung, pione emdung, mene emdung. Idokom ngolu takamem ngoluk menam pilamang. Ato takam him kain tung, nolukom SM kain pa. Erilo yot delo, yame pi hi harorem, nok right pe student pi me harorem, hi ato him ngo ijirung la menam kídare. Hupak, abu langkula, gui langkulang, experience lang kangkuname takame wrong dung. Right ne ate lanyi komai karune. Ngo panchayat member em kom hi bunyi kendung, bunyi engineer em migom pila bunyi migom paru ho direct aho nitung. Itula pensam belok bangkoram arek konam kenma tula tu molo belap tumam paku kom kalarung. Ido kom ngo kanama bunyi aidung, experience karung. Ngoran gram panchayat dem ngo ito, gram panchayat logi ihalang, onsol em ito, jila em ito. Jila em ilang kom Arunachal government em, chief minister em, panchayat minister kídar em ngolu lumin hito, nolu ngolum panchayat em power bimang. Panchayat em nolu depe ipe lagidung. As per 73rd amendment mutabik, dekene system em karung emlang ko government em ngolu itana ngolu ko lumin hito, minister em kom ala boje kuluto, longe konem germape age panchayat minister pido kula table de dulang kangkuname ngo as panchayat leader pidola ngok lunam kira de bojerung ko golti kai. Lumam tung, imam tung, mumam tung. Deke pidu namako rolung kídía. Ato takam hi experience dorkar dung. Hiloke nok munam hi, hiloke nok kennam hi, nyampo angweku. Hupak ngo lurung, ngolu hupak outdated kai. Sixth generation society ho, ngolu hupak MLA ilangkom, minister ilangkom, pidi mang. Ngoluk future generation him, buluk mename buluk thinking e angukai. Apene longem melai pelagi e. Ngo kapela Bogne rolu ho ngolu nyomra peruyar hine. Ngolu kom hupak tu fingertip lo, American em tase, Japan em, Russia em, Australia em idung. Dekika ila ngoluk menamai outdated kai. Hupak hi hangge hane kídare abom pelagi, officer sem kom yebom pelagi, leader em kom yebom pelagi. Ngolu iyok hitula ho imam laidung, idoko meli mang ato takamena. De idung iname point em dolung kídí ngo leader pe idon dem la point em lubia kídung anyanyang kota sem ngoluk Adi hi takam lokke mujialum ne British e alang ngol mat bitung, Adi hi democracy e exist tung, British amang ada pakai. Kapela ngolu de pidung, ngolu high class, low class de kato kamang, ngolu raja utum kamang, proja utum kamang, itula election ho kangkuname tirap saklang e automatic ipoko kakai nolu kendung eye po hirungku. Tuang bom dila ipo hikai. Ngoluk abo taniem la Adi to hina ami kídar hi ato takam hi ebo hinyi do namako. Ngolu amilok ainamem Talem Tabo aidum la heko koman mai. Kanggo Taku aidum la heko koman mai. Ngolu bík aimanam komai kata mensi tapirune. De ngoluk Adi lokke aimanam e. Ngolu menape ngolu reaction karung. Ngolu menape sentiment karung. Ngolu menape surrender karung. Tanie yenam legape ngolu capacity kape lagidung no, patience kalape lagidung, tolerance kalape lagidung. Delo ngolu society em lead polai. Ngolu et panganyongem hanggaila, ho ha intope ho hito piga, ho ha mangarpe hoi ma metem la ngolu togla sidungku. 90% em hanggaila ngolu togla sidungku. De ngolu success marung. De ngolu iyorung. Delo legape ngolu patience him kom ngolu kom kalape lagidung, tolerance him kom ngolu kalape lagidung, depe imilo ngolu successful ye. Ngoluk, nolum ngolum takamem, kennamem, menamem, takamem bintung. Idokom ngolu menape mepak tope idodem kedadem. De ngoluk weakness e. Iname dolung kídí, aidupe nolum miro, iname kejo, Tabo sap kom mandung, election legape, arope ngolu, election e kom arakku, de ngoluk betene porikya pe idungku, ngoluk porikya hi ijum mane ko, nokol lang kom ijum mang, ato kone kom igul mang, ijum manam ko, ido kom aido nolungem hina tado ko kom bipa, ngo aipe ken mang, election no tado kom dorkar ngom dung, jega jega lo, iname ngo muri hidu nolurem kom bipa. Iname development legi lega kaname dolung kídíng korung. Ane hupakke terms, seven Legislative Assembly ho ane, 2019 ho ane election ane MLA kídar de unlucky tung. Kapela bulu unlucky tung ne, buluk 5 years term ho, 2.5 years em corona kilang developmental activities iri kamangkai. Kapela ngo corona minister pe tula rem point dem ngo kendung ngo karung. Development ipenam kídarem. Corona relong ngolu, medical lo, ato takamem iliglang, Arunachal population em basai lapem laikolo, Indian population em basai lapem laikolo, pan bima bulum. Dita kan nikola arako bulum ngolu ager bima nemko. Totally ingkoto. Idolang, Modi sab ke aralo, Pema Khandu ke aralo, Chowna Mein ke aralo, ngolu takame meli dolang, Corona em kom ngolu airupe ikum to, ngolu Corona kiti kigo delo ngolu, N95 mask emnam kor hikom ngolu India hopa mang, outside lo ngolu import ito. Ventilators, jijat kídar em mantoka, vaccine em mantoka, delo kamang. Idokom within no time, Modi sahab ibola ngolu, world hok 100 countries em ngolu India ne vaccine ila bigur toku, bilat toku, de ngolu India hok Modi sahab ke boterupe iboname. Iname, Pema Khandu ke aralo, ngo minister, health minister pidolang. Agere ila, noluk buluk ayang kolo, noluk buluk menggur kolo ila ngo, agere ila minister pi ilang. Arunachal Pradesh si, center belo, Corona em control nam lo, ngolu number 1 pe small state lokke bato. Ngolum recognize to Arunachal Pradesh em, Pema Khandu ke aralo, ngok aralo, Arunachal Pradesh he health em airupe karung emla, Delhi center government ngolum airupe recognize ito. Takame magampe, dolung kídíng, kaname, mane, ngolu, actually, vote of thanks kama, hi, longayo kama, dudo mil aidem kado. Idakkom, as per program, ngolu program em follow kupe lagiye. Delokke ngolu tu time e free dung. Idokom ngoluk honorable, mane ngoluke chief guest, ngoluke Alo Libang sir ji, delokke ngoluk guest of honor, ngoluk honorable MLA 32 Rumgong, engineer Talem Tabo, delokke ngoluk mibo boging, ngoluk babing, Kanggong Taku, Porti Mariyang Geku lokke, buluk time e schedule nam lega e, ngolu bulum vote of thanks him follow la, program em ngolu follow up ibom dola, ngolu tu him vote of thanks em lukupe lagiye, dainame, dolung kídíng, ngo takamem agam yamri kidola, airupe mido, iname hiloke ngoluk Upper Primary School em 50 years Golden Jubilee celebration lok chief guest abina ngoluk Honorable Minister, Family Health and Welfare Minister Sujata, delokke ngoluk guest of honor, Honorable MLA, Engineer Talem Tabo, 32 Rumgong MLA, delokke ngolukke Honorable MLA, Narmi, ER Kanggong Taku, bíkom ngoluk Porti Mariyang Geku lok, ngoluk MLA e, iname noluk, ngoluk Adiem, Adi amongem, au nabe mola em mila, hiloke, ngok Bogne dolunge, Bogne dolung kenyung aralok dunyok hinem. Bogne dolu lo dekena program ko, 50 years celebration program ko kadak emla, ngolung nolum, ngoluk 32 Rumgong, Honorable MLA ER Talem Tabo me ngolu konbela. Bí ngolum lead la. Iname bík agomem, bím ayala, demane ngolum, bí ngolum ayala, Honorable MLA, Chief Guest, delokke ngoluk special guest, nonyi bím ayala. Inamane, de ayange takam lo melido, de iname, dolung kídíng, ngo takamem kumdung, hiloke, ngo I on behalf of Bogne village, delokke Golden Jubilee ingko loke celebration committee loke, ngo takamem, hiloke holok ana, ngoluk chief guest lok, guest of honor, special guest, delokke, ngolukke Siang district lok DC, Narmi Giabo Pertin, delokke SP, delokke any HOD from various department, delokke ngoluke ZPM Madam Anyi, Yaki Taring, Payum Circle, delokke Yanyok Tali, ngoluk kaingke, nolum takamem ngo airupe mido, delokke hiloke invitees, erit kodi adun mibolok, dem nolum takamem ngo airupe mido, delokke ngoluk chief guest, guest of honor, delo nolu tabunge, ingkolo endak kukom, nolu lehuduang kamae, aike ekumlo, aike mingko destination em, airupe pilik dak kulangkam ngo kumlik dung, Delokke dem lutem dola. Hiloke hologe ngoke Bogne dolunge, ngoluk Bogne dolung ara holo biken doken manam, imuriang ati ekom kadakpe, dem takam dem, nome, nolume, hiloke ana invitees. Invitees takamem, ngo map kodola, airupe enna uka emla ludola, ngo gagomem, ngo holo luridak.